Takulandireniso pano pa Malawi Wathu. Tufuna tikambirane madzulo ano ndi nkhani yonena kuti kodi ngati dziko tuchita bwanji kuchilimika kapena kukonzekera kuti tiziteteze ku ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo kapena zogwa mwadzidzidzi kumene. Muona bwanji mmene tikuchitira ntchito zathu kapena kukonzekera kwathu kuti tiziteteze ku ngozi zogwa mwadzidzidzi kapena kubwera kamba kakusintha kwa nyengo? Tabwera ndi mutu umenewu chifukwa unduna woona za nyengo ndi kusintha kwa chilengedwe wanena kuti koma kumwambaku kuoneka ngati kuli kusintha penampena, kuti mwinanso kanamondwe kena kakhonza kukhala kuti kakuphikika kunyanjaku, kunyanja yayikulu, kuti zitavutitsitsa kakhonza kufika ndithu mchigawo chakumwera kuno ku Malawi popita masiku. Ndiye timafuna tiwunikirane kunena kuti kodi chimene chikuchitika makamaka njani kumwambaku, komanso pamene tizitenga ndemanga yanu tifuna tiwunikire kwambiri ponena kuti kodi tikuchita moyenera ngati dziko kuyika ndondomeko zoti zikhonza kutithandiza kuziteteza ku ngozi zimene zimabwera kamba kakusintha kwa nyengo, komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi? Ndi nkhani imene tabwera nayo madzulo ano. Koma pamene titsendere kwambiri, timafuna tiyambe tamvetsetsa kunena kuti kodi kumwambako anzathu amene amadziwa masayansi akumeneko akuti kukuphika zotani? Tili nawo bambo Yobu Kachiwanda amene amayankhulira ndithu nthambi ija imene imayang'ana za nyengo. Tikulandireni, bambo Kachiwanda, madzulo ano. Ngati sikummawa uko, kudatuluka chikalata china chimene chimafotokozera zimene ndimakamba posachedwapa, kuti kumwambaku kukhala ngati kunyanjaku kwayamba kuphika kanthu kena kamene kakhonza kuthera munamondwe ndithu, ndipo ngati angapitirire, angakhale kuti akukwera mwamphamvu, akhonza kuzafika kuno ku Malawi. Koma kuti kangoyamba kumene kameneko, ndiye sitikudziwa kuti kafika potani. Tikulandireni, bambo Kachiwanda. Zikomo. Mukundimva tsopano? Pamene patikukumvani ndithu. Okay, zikomo. Ndi Zikomo. Mtundu wa Malawi, mtundu wa Malawi ndikudziwa ndithu, monga ife nthambi imene timaona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo, kaululu wake akuonetsa ndithu kuti mnyanja ya mchere ya India, pakati pa dziko la Madagascar ndi dziko la Mozambique, nyanja imene ya mchere amaitcha Mozambique Channel, ndi nyanja ya mchere ya India, kuno patu pakubuka ndithu namondwe. Namondwe uno sanabadwa kwenikweni, koma pali chiyembekezo ndithu pomafika la Mulungu lino pa 10 March, namondwe uyu akhala atabadwa. Tsono kufuna namondwe ali mayendedwe osiyanasiyana, pali asanabadwe, njira imene angatenge sina zina kwenikweni, komabe pali kuthekera kuti akhoza kufika kapena kuyandikira kumwera kwa dziko lino la Malawi. Tikati kumwera kwa dziko lino, ndikuti ndi maboma a chigawo chakumwera. Chizungu choti pali mwayi, kuthekera kuti 60% chance kuti angathe kufika ku dziko la Malawi, Malawi kumwera kwa dziko lino. Ndiye chofuna kwambiri ngati mtundu wa Malawi kuti udziwe kuti chiopsezo choterechi chingathe kufika, chifukwa ngati pali kuthekera kwa mati 60 pa 100 or 60 pa 10 kuti kuthekera kukhalapo, ndikuti ife ngati dziko liyokhala atcheru kwambiri namondweyu asanabadwe, komanso akamayamba kuyenda kusunthira kuyandikira dziko la Mozambiki, likamapita kumapita sabatayi. Kodi kuyamba kwakeko ndi chiyani? Amayambira pati makamaka namondwe? Tiyaliya namondwe ndi ndithu mphepo za mphamvu zimene zimayambira mkatikati mwa nyanja ya mchere or nyanja za mchere, makamaka kachikuno ndikuti ndi Indian Ocean kufupiku. Kuthekera ukafike kuti ma temperature timatero kuteno ukafika mu 27 degrees Celsius, zine kuti ma degree akafika 27, amapangitsa ndithu kuti, komanso chinyonzo kuti chilipo chambiri kale mu nyanjayi ndi zina zambiri, zimapilimbikitsa kuti mphepo imeneyi ikungane, iyambe kuyenda. Komanso ndi mongokumbutsana kuti namondwe kawirikawiri. zimakhudzana ndi kuchuluka kwa mvula kwambiri imene imagwa yochedwa, komanso kuti amakhala ndi mphepo zamphamvu kwambiri imene zimadziwa ma kilomita 100 pa ola, zimene zidzafunika kudziwa kwambiri. Koma mongobwereza, ngati mphindi yobwereza imacho, ndikutsindikira Malawi kuti namondweyo sanabadwe, chifukwa pakali pano ma social media muone kuti anthu ena ambakale kutumizirana kuti namondweyo wabadwa, zinaso sanapatsidwe. Choncho kumafika la Mulungu lino ndithu zina akhala apatsidwa, chikhaso tikudziwa kuti akuyenda bwanji, kuti akhuza bwanji ndi dziko la Malawi kapena iyayi. Kusonyeza kuti padakali pano mwina tikungodziwa kuti kukhonza kubwera namondwe, koma situdziwa ngati angafike ku Malawi kapena kuti impact yake ikhoza kukhala yochuluka bwanji ngati angafike ku Malawi. Impact yake ingadziwe pamene kuti ochuka bwanji, komabe timadziwa kuti namondwe tasewera kamayandikira, akamafika timadziwa chikhalidwe chake. Choncho nkofuna nditi kukonzekera pamene chabe momwe ndanena pali kuti nditi kuti mwina angatikuyandikira kumwera kwa dziko lino kuti la Mulungu lino kapena kubosera la Mulungu mapita sabata yamawa. Mmene tikukambira kunena kuti nkhani izi ndi zokhuza nyengo, mwinanso pena zikumachitika motero chifukwa cha kusintha kwa nyengo, koma manamondwe akhala akubwerapo kuyambira kale. Pali zimene dziko la Malawi lingachite kuzikonzekeresa kuti zikamachitika zimenezi mwina tizikhala pabwino kulekana ndi mmene taonera zinthu mbuyo? Ndinena mwachichuchu, monga ngati Idai 2019 alafikaso chokuisa mitu choti Idai imene namondwe alafika mdziko muno, wadazafika Malawi kumwera 2019 mwezi wa Marichi. Komanso namondwe ochedwa Freddy alafikaso mwezi wa Marichi chaka chathachi. So tiona chaka chino kuyambikira kuthekera kwati namondwe amene amadzafika kumwera kwa dziko lino. Koma ndinene mumbesa mumbe bwino, ndimawerenga makhala mcheko posaidapa, anthu angoti aite ndizipemphera kukonzekera namondwere. Ili ndiyakupemphera kofuna kwambiri, ileso chimapemphera, koma kukonzekera mwachindinikuti ngozi zatsatira kufika tingatani? Ndipo tikacheka kukonzekera, namondwe akafika ndithu tidzavutika, sitingathawe ngozi imene ingabwere chifukwa cha namondwe. Choncho mpofuna ndithu kuvanogara komanso chechikulu kukonzekera kuti kodi manyumba athu mamanga motani, kuti manyumba athu, malo athu amene amanga manyumba ngotani, zimene ndizofunika ndichi kwambiri. Komanso kuti ndiyolimba bwanji manyumba athu, zimene ndizofunika kuti kuona kuti madenga athu ali bwanji. Komanso kodi chikhalidwe chathu choononga chilengedwe chafikapo ndipo ngani mwine mwina tindambasula bwino bwino kuti chimalongesa kuti nyengo tiononga kwambiri chonchi mzaka zimenezi chifukwa chiyani? China chachikulu ndikuononga kwa chilengedwe. Mwina tingotsindikiratu pamenepo, munena kuti nkhani ya kuononga kwa chilengedwe ndi imene ikupangisanso kuti kusintha kwa nyengo kuzibwera ndi mavuto ochuluka motero. Taononga bwanji chilengedwe kuno ku Malawi, mwina kuyerekeza ndi anzathu, kuti tizikumana m'mavuto amenewo? Ndinene momveka bwino apa kuti kusintha kwa nyengo yakudambira imokhala nthawi ya Adamu ndi Hava kayero. Koma tsopano zaka zino kusintha kwa nyengo kwapitirira chifukwa kuti chilengedwe chikuonongeka kwambiri, imene imene kudula mitengo, mwina mautsi osavomerezeka, kuchita zinthu zoti mwina zingathikononga chilengedwe. Ndinene momvekapo kuti kusintha kwa nyengo kulipobe, ndipo nyengo zomwe tizizi ngati zimene za namondwe zikhala mpawerekale, koma ndikuti ndiwammawa ilese kudzionesesa kuti tichepese ngozi zimene zingadze chifukwa ya namondwe komanso kusintha kwa nyengo. Ndikhulupirira mchaka chatha chimenechi atachitika namondwe wa Fred, ndimawerenga pena amanena kuti kukhala ngati ku Malawi kuno pang'ono mpang'ono kukukhala wetland, ndipo zimenezi tiyembekezere kuti zizichitika mwina mpaka zaka 50 zikubwerazo. Tinene kuti zikupherezera zimenezi kuti mu zaka zochepa zapitazi takhala tikuona mvula yochuluka, komanso mwina namondwe nkumafika ku Malawi ngati mene adafikira chaka chatha, ndi apa tikuti tikuyembekezera kuti akhoza kufikanso. Mungomba mbola, ndingokoloza kuti kusintha kwa nyengo kupangisa kuti nyengo yovuta imene severe weather mu Chingerezi zikulirira madera, noti osati kumayiko kuno komanso dera lonse lino la Africa, kuti pamene mphepo zamphamvu Komanso mvula yamphamvu ipitirira ndithu madera ambiri a dziko lino, monga zodzaza makamaka namondwe, komanso inde ngakhale nyengo zimene timakhala nazo, nyengo ino ya dzinja. Choncho ndithu ngonga kuti ngati Amalawi tiyenera kumakonzekera ngozi zomwe ngati zinthu ngati zimenezi, monga namondwe amene tikulengeza apa kuti kuthekera kulipo kuti namondwe angathe kugundaso dziko la Malawi. Kumbali yokonzekera mwina mwatsindika kwambiri kumbali ya anthu, koma mwina kubomaku tili ndi nthambi imene imaona za ngozi zogwa mwadzidzidzi, koma kumbali yokonzekeraku mwina kubomaku tikuchita bwanji, as a nation, as a country, tikuchita bwanji poziteteza kapena kukonzekera ku kusintha kwa nyengo? Ine ndinamvera mwina kapena lero likanyumayi kapena mwina mawa nkuti tingatipanga program ngati imene, tidzakhala nawo anzathu aku DoDMA, nyengo ili nthambi yaboma imene imangana zangozi zogwa mwadzidzidzi, kuti tatsindike kuti akukonzekera bwanji, chifukwa program imene ndiyofunika kwambiri makamaka nthawi ino imene tikuyembekezera kuti kuthekera kulipo kuti namondwe akatofika. Choncho mafunso amenewa takunzakunyaya bwanji, tasungira anzathu la nthambi jiona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA. Mwina kungopezeraponso mwayi kuti tili nanu limodzi pano, taona mchigawo chakumwera madera ambiri dzuwa lidachuluka, mwina kumaonera chimanga m'mundamo kuti chanyala mbali ina, koma kupita ku Central Region, ku north uko, zikuoneka ngati mmene mvula yayambamu zikumvererako, ziliko bwino. Tiyembekezere kuti zipitirira zimenezo, kuti ku dzuwa limene tidaliona kumweraku silikwera ndikukaononganso mbewu ku mtunda? Mungu mina fongofaza mtindo wa Malawi, chaka chino tinali ndi kutentha kuja timati El Nino. Manyanja ya mchere ya Pacific umatentha kumeneko, kumakhudzaso kuno ku Malawi. Tinali ndi El Nino. Yakhala ndi El Nino nthawi zambiri, zaka zambiri, dziko dziko lino, chigawo chakumpoto amandiya mvula yakwanira ndithu, koma mvula imadzacheperapo mchigawo chakumwera, kumafalikiraso mchigawo chapakati. Ndipo nthambi ya zanyengo ndi kusintha kwa nyengo idalengeza mu September chaka chatali kuti pali kuthekera ndithu kuti mavuto amenewa akhalepo chaka chino mwezi wa February, komanso ng'amba iyi ndithu izipitirira madera ambiri mchigawo chakumwera, kumalera ndi chigawo chakumpoto. Choncho kuyankha funso lanu, pakati pano mwezi uno lero nkaona date apa ndi pa 7 March, koma pomafika mwina pa 30 March kuno kaya amathiwa 31, sindathe kuona kuno mwini ndithakuona apa amathiwa 31. Pomafika 31 March ndekuti mvula mchigawo chakumwera takwangula, ndekuti chidzinja chaka 2023 2024 pomafika pa 31 March ikhala kuti tatseka. Pamene pomafika ngakhale 15 April mchigawo chakumwera azapakati maka mvula ikhale kubwera pana 15 April, koma mchigawo kumpoto imaliza April yonse ngatenso kumalowa ndithu ku May uko. Ndekuti mwayi waukulu anzathu a mchigawo chakumpoto kumafalikira pang'ono mchigawo chapakati ulipo ndithu kuti mvulayi izigwa ndithu, koma ng'amba imenyana kuno mwina ikhala ngati itivutirapo ndithu. Chabwino, amenewa ndi bambo Yobu Kachiwanda kuchokera ku nthambi yoona za nyengo, amene ama akutithandiza kuti timvetsetse bwinobwino nkhani imene ili pakati pathu, ndiyonena kuti akuti kwabuka namondwe pakati pa nyanja, koma abadwe bwinobwino la Mulungu likubwerali. Koma imeneyi poti ndiyomwe yachitika pano, koma timafuna pozukuta nkhani imeneyi tikambirane kunena kuti kodi ngati dziko tikumakonzekera motani kuti tipewe ngozi zimene zingabwere kamba kakusintha kwa nyengo, komanso nkhani ngati namondwe zimene tikukambazi, muona kuti tikuchita bwanji? Ndipo Ndithu, nkhani yofunika boma achilimike. Chabwino. Kuja kuti kuno kuti machilimika kuno likagwa, osati kuno likubwera ayi, sikonzekera zenizeni ayi. Machilimika kuli azezekuli kaapeza papapa zokuti kuti alinyengowa akupeka mpata kuti ife tichilimike pankhani ngati imeneyi, kune kuti tichilimike kuno lisinabwere popeza zedi. Komano kuzakalira kuti akuti akumene abadwa mwezi la Mulungu lino, okonkuona kwawo amene angabadwemo akufuna kuti afuna kuno kumalawi kapena ayenda bwanji mmendedwa pena amene abadwe la Mulungu lino, mmendedwe yake ayenda bwanji acho kumba kumalawi kapena ayenda bwanji maiko maiko minamo? Kuti amene yuyu ayenda kupano aleke kuno ku Malawi kapena angolambalala kuti apita maiko ena kapena. Chabwino, ayi. Iwe. Tathokoza kwambiri, atroge. Zowambere mkankulu. Zikomo. Akachiwanda amafunsa awa kunena kuti kodi njira yake yadziwika kale kuti mayendedwe yake akhala otere? Apapakadamati ndimi yoweza ndimene imaja. Ndendingobwera kwaso chifukwa mina chiminangawo analalikira pang'ono. Inde nanena apa kuti chisowa kuti namwongeza kababe njira imene angatenge sinadzika kwenikweni, komabe pali kuthekera kwakukulu kuti akhoza kufika kapena kuyandikira kumwera kwa dziko la Malawi. Ndiye zimene zidzatika kudziwa kuti kumwera kwa maso athu akhale kumwera kwa dziko lino kumene namondwe amatha kufika kapena kuyandikira, kuti zimene ziwiri zichitika. Kevin Mulira kuno kunsanje kwa Maere. Tulandirena Kevin, ndamanga yanu. Zimene ndikunena nzoti ngozi simakonzekera iyayi. Sangadziwe kuti munthu kuti lero pano ndifa. Komanso namondwe sili kudziwa kuti mwina abwera usiku kapena masana. Nkhani ndingokhala wongopemphera basi. Chabwino. Dziko lidawonongeka basi. Chabwino. Etu abwana. Ayi, ndakuthokozani kwambiri wawa. Etu zingopemphera basi dziko la Malawi. Zidawonongeka kuchokera kuntunda mpaka na pano. Zingonamizira sataniki chani, koma ndi dziko limene adalembera Baibulo. Chabwino. Etu abwana wanga. Ayi, ndakuthokozani kwambiri. Zikomo, zikomo bwana wanga. Zikomo. Zikomo, zikomo. Akachiwanda, pali funso apa kuti kodi nchifukwa chani namondoyo akumangofika kumwera kokha kuno? Pali chifukwa chomveka? Chifukwa chakabwino kwambiri ndiye kuti namondo nanyakauta amabadwa pamadzi pa nyanja ya mchere, ndiye akafika kunthaka akakwera kumtima kwamamba kuchepa mphamvu, ndiye kotera kawirikawiri ndi kumwera kwa dziko lino koti mapiri ndi mitengo ndi zina zimakhala mphamvu ya namondweku kuti akapitirire kuchigawo chapakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Simina ndi pamsempalero mina ndiyankha, koma ndiyankha kuti anthu ambiri angolirayi tilisiye kumwamba, koma ndi pamchimwene pa pamene chikhazikitiro koma makayenu anzathu amale awayesi komanso matelevision mdziko muno kuti anthu mindset change, anthu aphunzire kudziwa kuti pemphero palokha opanda kuchitapo kanthu ndiyopanda ntchito. Anthu ayina kudziwa pamene choloke chikubwera ngati dziko likutitendeze, dziko likudziwitsidwa kuti kuopsedwa kuti namondwe amafika, amachitirapo kanthu ndithu. Takaitaona maiko anzathu anthu amasamuka madera amene kuchiopsezo kupita madera ena, cholinga ateteze miyoyo. So ndingamamba apo kuti anthu akuti ayi, tizingopemphera ngozoni mwachichichi nzezichichi ngomwayi udzidzidzi wa ngozi ngati namondwe tikudziwatu ngakhalero kuti tingatiyambo konzekera ndithu pang'ono pang'ono. Akachiwanda, ndikukhulupirira kuti mwamva mafunsowa. Pali funso loti mvula isiya namondo akabadwa itenga nthawi yayitali bwanji kuti isiye limene angobwera pompanopa? Ena amafunsa kunena kuti mwadziwa bwanji kuti akhuza chigawo chakumwera pamene munenanso kuti sanabadwe, ndiye sizidziwika kuti ayenda bwanji ndi zina zotero. Ena amafunsa kunena kuchitsimikizo kuti mukuti mvula kumwera kuno isiya pa 31 basi yapita, ndi mafunso ena amene mudatolapo. Tatipaseni mwina mayankho. Choyamba ndifotokoze mwina kwa mtundu wa Malawi zimene zitizibwezabweza programu yafika nthawi yabwino. Nyengo ya dzinja kwati kuno pomafika mwezi wa Machi imayamba kutoba uja, pomafika mwezi wa Machi kumwera kwa dziko lino mvula imakhala ikupita kumapeto, mwakuti ndatchula 31 mangolumiza mwezi wa Machi kuti 31, koma pomafika kumapeto ya mwezi uno mvula muna kuti yamba kuchepa pang'ono pang'ono. Nditikuonesa mvulayi ikubwera kumalechereche ndithu kuta kwa dzinja la 2023 2024. Ndifotokozese bwino bwino apo mamboya bwino kuti sikutenda kuti lero kuti mawa sikubwera mvula. Mvula zigwabe ndithu, koma pomafika kumapeto ya mwezi uno mvula ikhala ngati ikupita mulajiyenyo kama mwayi ikuthawaso mwina sabata yoyamba ya mwezi wa April, koma zimene zikawirikawiri zimachitika mchigawo chapakati kutana mzathu amchigawo chakumpoto kawirikawiri amagawa kuti mochedwa chifukwa choti mvula soimasiya mochedwa ngakhale April, mwezi wa April mvula imakhala ili kugwa kumchigawo chakumpoto. Anafunsa apo kuti mwina gangakale kuti Kumene kudekuseka mvula, iya, mvula ise idakagwa ndithu ndithu. Chofunika ndithu mwamvera Times Radio komanso TV kuti mvula mwezi uno, mwezi wa Machi, kuyenda bwanji? Kodi mwadziwa bwanji kuti namondwe ameneyi asanabadwe, koma mwadziwa kale? Ndemu ntchito imene, udindo imene nthambi za nyengo ndikuseka za nyengo ndili muno inapatsidwa kuti kuwosera nyengo ngati zimenezi, kuti chingakha chisanabadwe, koma kuti bwechikabadwe chidzayenda bwanji? Pamene bado kachili luso limene Amalawi anzathu adapatsidwa, monga ine ngamzanga amene tikuchita ntchito imeneyo, kuti tionesese tidziwitse mtundu wa Malawi kuti ngoli za nyengo zobwera matiti zikaobwera chonchi, anthu azidziwa. Koma ndifotokozako mwachidule, mongotsindikaso, anamondwe ngofunikiranso kudziko la Malawi ndi dziko dziko lonse lapansi, chifukwa amabweretsa madzi ambiri kuti dziko lipindule, nthaka komanso madzi amene amakhala mnthaka achuluke, kuti tito kumapanga ulimi wanthirira ngakhale miyezi imene mvula itasiya. Tsono namondwe amavuta chifukwa amabweretsa mphepo ya mkuntho ndi kuwononga komanso madzi ambiri. Koma namondwe ndofunikanso ku dziko lino kuti atipatse chinthu chinyontho chofunikira kuti mbewu zathu zimene zina zimene mwina tifuna kulima mnthakani, ngati kuti namondwe oseke mwezi wa Malichi ndithu, mbewu zikhale ndi madzi okwanira. Inu chayati mbatozchikaomwera madzi ana anachuluka inde, koma anachuluka kuti anachangisanso kuti inde mitsime, zitsime zathu komanso malo amene timagwiritsa ntchito akhale ndi madzi ochuluka. Mongo funazaso kuti anamondwe amayamba ngakhale tikamamba dzinja lija mpana mwezi uno wamali mpana April, ndi nyengoso ya anamondwe. Nangofuna ndingosindikapo pamenepo, m'bale wanga. Chabwino. Lina limene amafunsa kunena kuti atakhala kuti wakanika kubadwa sanderi, ndiye kuti tiwaleko kapena tiziyembekezerabe? Muti bwanji? Choyamba mwina ndi yankhewo funso lina imene linabwera kuyambirirako koma liyankhe la dzina. Anamondwe wadu akhala kubadwa mnyanja ya mchere India ndithu, nyengo ya dzinja, koma samafika kuno ku Malawi, amathera ku Madagascar uko kumvuma. Namondwe amene abadwa pano pake ndi wa namba 6 kuti achulidwe dzina, moti dzina lilipo kale. Mina simakuti ena amambo kupeka mayina kuti ali kubwena, koma dzina limene achedwe namondwe, achedwa Filipo. Filipo, F I L P, mbovu muli Filipo, koma ndichewa mati Filipo. Amene akabadwa achedwa Filipo, ndiye namondwe akaya wa namba 6. Anafunsa ena ake kuti kodi mkwasa namondwe amene atenge kodi ndiuti? Mkwasa umene ulipo ngodzika kale mangana chochakauniuni, koma sana mkwasa umene ungatosintha nthawi iliyonse. Koma ganakale namondwe amabadwa kuchokera mnyanja yenchere, koma adzera kugombe la dziko la Mozambique. Gombe Mozambique mwatike kumsanje dabera pali makilomita 500. Ndiye mwina angati kudutsa kumapula uko, ndekuti mutha kuona kuti boma loyamba kuyambikira ndi Nsanje, kenaka Chikwawa, ndithu nkumakwera choncho choncho. Namondwe amene adzera kumwera kwa dziko la Malawi kumodutsa, ngati angafika ku Malawi, angangandike ku Malawi ndi mboma ya Nsanje. Ngati angalowo, ndikulalowera chakumeneko ku Nsanje mpana boma la Chikwawa. Anafunsa ena ungoni kodi patazaka akubwera anamondwe? Ndanena mulongolo bwino kuti nyengo ikusintha, anamondwe azibwera, komanso azibwera mwina mwaukali kukomanso mmene amabwerera lisoti malo amene kapena mitengo palibe, ndendilililo limene limakhala pamadzi likhalanso pamtunda, ndipo alipo mabhureki amene angakhale nawo kumtunda kuno. Choncho nkofuna ndithu amala nzanga, mzaka 50 chibwerazi tibyale mitengo, aliyense aonesese kuti wabyala mitengo. Mwina funso lomaliza amene kuti aliyense alipo amene akutena kugawa ndi malo aliyense kuti chilengedwe chimenechi chitetezedwe. Ndikupa nkhani yopemphera ikubwera kawiri kawiri. Tisaiwale ndithu kuti mavuto odza achilengedwe sasiye kuti uyu ndi wopemphera kaya ndi wosapemphera. Chofunika kwambiri, amalawi anzanga, tisinthe kaganizidwe. Kupemphera ndi kumeneko, koma anthu ngati mtundu wa Malawi. Kupemphera koke kupemphera mawa likodwela mitengo, ndokupemphera kumene kukhala kopanda ntchito. Mapemphero nkofuna kwambiri, aliyekanya kupemphera, koma mtundu wa Malawi umatha kuona mbere ngati tungoyika zinthu ukapemphera osachitapo kanthu. Action, action and action, ndezimene ndizofunika kwambiri kwa mtundu wa Malawi. Mine ndi balele amene akukuyankha mafunso amene ndapatsidwa. Chabwino, pandabwera mafunso apa okhuza mayina, kuti mmachita kuwasanjira athu mayina aja, komanso akuti kodi zidayamba liti zimenezi, kukhala ngati zikumveka kwambiri mzaka zochepa zapitazi? Muti bwanji, Akachiwanda? Choyamba ndinene kuti mayina ati timakonzera ngakhale chaka cha mawa 2024, 2025, mayina awa alipo kale, ndipo timayambira timasankhiratu ngati chigawo chino cha Africa, amati South West Indian Ocean Region, imene timakumana ngati maiko akumwera kuno Africa nkumasankha mayina ngati amenewa. Koma kuyambira timatsata alphabet, kuyambira A mpaka na Z. Mayina adayala kale, moti woyamba, namondwe woyamba anachedwa Alvaro, chifukwa ndiye wachiwiri anachedwa Belo, wachitatu anachedwa Candice, nkuwapitirira moti amene wata pamukathira nyanja momwemo anali Helena. Timazipana iye amene F ndi chani, Filipo. Koma sangafike ku Z chifukwa anamondwe zambiri chaka nchaka amafika ndithu 8 kapena pa 9 pa chaka china chilichonse. Ndi anamondwe mayina awo ndithu alipo kale ngakhale asanabadwe. Funso lofunika kwambiri lina limene lafunsidwa ndi Amalawi, kuti anamondwewa analipo kale wonse? Kuyankha kwake kuti angakhale nthawi ya Adamu ndi Hava anamondwe analipo, koma chifukwa chinachi ndinachengeri chaonongeka kwambiri, chifukwa anamondwe tsopano akuoneka ngati tsopano ndi nkhani yaikulu, chifukwa akakafika pamalo akuononga, chifukwa akukapeza kuti pamalo panali mitengo, pamene panali mwina pabwinobwino, nthaka yabwinobwino, pamene madambo, pamene madzi kuti amata kupeza mabuleli, kuti madzi akachuluka dambo ili litenge madzi amenewa, lichepetserera madzi. Madambo amene akamanga manyumba, mapeto ake mvula ikabwera iyo lifune dambo limene limabisala madzi, chifukwa madzi sayiwalakwawa makwali nje. Tsopano amadzi ati amalondera nditi kuti apa nditi padali magomusa ndithu. Nchifukwa pakali pano chachikulu anamondwe akudziwika kwambiri pakali pano chifukwa chiyendolero sisako kwambiri mzaka zimene tafikazi. Nde machidule ndi balekeza pompo. Ndimanga ndi palifunso lina limene ndowaya, koma ndingobwerezanso apa nkhani ya chipembedzo yopemphera ikubwera kawiri kawiri. Kupemphera ndikofunika kwambiri, abale anzanga, koma kukonzekera ndikofunika koposa, chifukwa chikhulupiriro chopanda ntchito ndi chakufa. Timakhulupirira inde, koma ngati chikuchita pakani, ngati chite chiopsezo chikuyambikira ndithu, titapsere. Chabwino, mwina mutiyankhirako mafunso amene abwerawa, kenako ndikuomba mkota kuti tipereke mpata kwa anzathu ena pabwalo pano. Muti bwanji mafunso abwera kumapeto? Palifunso lina kuti kodi osapanga kuti asabadwe? Izi ndi zachilengedwe zimene namalenga adalenga kalekale anamondwewa, ndipo palibe dziko sayansi imene idafika kuti ayi, anamondwe amenewa tigathe kuwabweza. Zimenezo sizingatheke msayansi ya zaka zinozo. Mwina kutsogolo kuno zaka 1000 zikudzazo mwina atikatha kumabweza anamondwewa. Pakati pano palibe sayansi imene ingathandize kuti anamondwewa angabwenzedwe. Ndinenenso momvera bwino kuti anamondwe sikuti amabadwa kumakuza dera la mwera wafika uno, ngakhale kuti ku America amasamukumva ambiri ngatsogolo mawayilesi, ngakhale ku Japan amati ma typhoon, chizungu ma hurricane ku America, zimenezo ndi mphepo ndithu zimene zimabwera ndithu. Ndi anamondwe kokawo amene amakhudza madera amenewo a dziko lapansi. Kunoko ndithu anamondwewa tilikali nawo, komanso tikhale wokonzeka. Komanso ndinene apa kuti aliyense, monga mudaniyelale, ali ndi udindo wokonzekera. Boma lili ndi mbali yake yokonzekera, kudziwitsa anthu zofunika. Mabungwe ali ndi mbali yokonzekera, kuwauza anthu. Anthu kuti atani makamaka ndifereweze mamvera bwino apa kuti timadziwa ati mmadera apa madzi akabwera ambiri, ndithu madzi amasefukira kumilani kusamuka malo amenewo ndikupita kumtunda. Inde anthu ena amakhalisikika inde kuti malo aya ndi amakolo athu, sindikachoke malo amene awa, inde alikusiya makolo, komanso inde makolo athu adagona kuno. Komatu ngati malo amene aya ndi chiopsezo chosefukira kwa madzi, ndithu kubwino kusuntha lero kusiyana ndi madziwo atafika. Boma komanso anzathu m'mataunimu, timaona kuti anthu kumangotaya chisa maplastiki malo moti madzi adzidzirisamu njira moni mwina maplastiki ndanakale, mabotolo ndi zinthu zina zinyaya amangotaya akamagulitsa malonda awo, matayangayange zolisa madzi. Zimene zili zidzaizira kuopsa mtsiku lino, chifukwa madzi azafuna ndingane zimene ziyakonzera ndi bomazo, koma ifeni ngati zimene zijezafochereza mavuto akuinda amenewa kutsogolo kuno. Wafika mtsinje athu machitsanzo, mtsinje wa ndimaona mtsinje wa Mwanza unafocherera kukalekale pali kumtunda, anthu akulima mpaka mbali mbali mwa mtsinje ndipo mitengo mapeto ake mitsinje yathu yafocherera, ndipo nchifukwa madzi makawakabochepa kumenya mitsinje yathu imasefukira. Chabwino, tikuthokozeni kwambiri.